Uli cangkem, pesu api ngebyur, uli di lambe, uli di lidah, pesu api ngebyur, uli di apa adané, bok, ya, pesu api, uli di siwa duaran masih pesu api, amat sakti mawisésa pamurtiané Walunata, jeg sakadi mamada-mada Ida Hyang Betari kadi rasa. Tapi da ci kuatir, Plir. Adi kéto. Abang cak pati. Mangkin lautan mangkin. Yéh, Walunata dirah apa kayak gini? Jeng larang Darma Weci ngematiang anak sing ngelah pelih. Né Gusti Patih Taskara manguna sing jebongan lakar ngematiang anak Koko Déwa. Nah, mih, yéné kanti ngenanin. Terus, Gusti Patih élingang mangkin. Bangun, bangun, I Déwa Walunata dirah, bangun. Durus, Gusti Patih. Lautang. Alon-alon, Gusti. Ih, saget ada anak teka mai nawak titiang ngojah. Oh, dong cai teka mai pepatih Kediri Raja. Ih, Taskara mangkono anaké Boko Déwa. Apa mirip kesaktian ci bani ci nundun cang sedakan pules, eh? Kéngkén keneh cainé. Yé, Walunata dirah. Gedé saja kadi rasa dosan I Déwané nah. Ngemati-ngematiang anak sing ngelah pelih geginan I Déwané. Saja lempas ngajak geginan swadarman I Déwa ento nah. Alon-alon, Gusti, alon-alon. Plir, seken sakti, Plir. Ada apa kita kepak api layu? Apa kata jaja sira Walunata? Ada tuhu prawira ulata. Baskara Mangkulo. Dene kene harapta. Artinya nista, nama papa pangadaka panganika. Seluruh sisian kita pada satu. Mangké sira ipun percaya. Mangkana nanak walu datu. Apa mani? Apa né, apa makutha kurung? Aku dong, aku dong. Sanjané jani dungkung ya. Aku Sima Bagawa. Lesat aku maring antariksa. Arep lawan bintang tangan. Kiri.